สวัสดีทุกคนนะครับ Hello and welcome everyone. นั่งให้สบายอย่าเคร่งเครียด Let's not be too stressed. Let's sit in a comfortable and relaxed way. ใจด้วยใจต้องไม่เคร่งเครียด And not just our body relaxing, but our heart as well. Let's have our heart not to be too stressed. ที่จริงธรรมะของพระเจ้ามีวิธีการปฏิบัติที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อน Actually, the Buddha Dhamma has teachings that are not complicated, not difficult. คือการเรียนธรรมะเนี่ยพระเจ้าท่านสอนเป็นขั้นเป็นตอนนะมี The Buddha's teachings we can learn step by step, gradually. ทุกอย่างเนี่ยมันเรียนกันค่อยๆเรียนไปทีละนิดทีละหน่อยไม่ใช่ว่าเรียนปุ๊บจะเก่งเลยเป็นไปไม่ได้ It's impossible to just be great at practicing Dhamma right away, immediately. We have to learn gradually, step by step. There are pieces to the puzzle. สิ่งแรกที่ต้องรู้คือวัตถุประสงค์หลักของพระพุทธศาสนาคืออะไร What we have to first learn is what are the fundamental materials or fundamental tools that are required. คือพระพุทธศาสนาเนี่ยมีวัตถุประสงค์เดียวเท่านั้นวัตถุประสงค์ที่สูงที่สุดนะคือทำยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยจะพ้นออกจากสิ่งที่ท่านเรียกว่าพ้นจากทุกข์ไปได้ The main purpose in Buddhism is to learn how it is that we can become free of suffering. คือถ้าเราอ่านพุทธประวัติเนี่ยเราจะพบว่าเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะตรัสรู้อาศัยชีวิตมีชีวิตเป็นฆราวาสเนี่ยเป็นลูกของกษัตริย์มีทุกอย่างนะเพียบพร้อมมีความสุขทางโลกนะทางกามสุขเนี่ยครบทุกอย่าง If we learn some of the history of the Buddha to be, Siddhartha Gautama, we will see that he was a prince who had all of life's luxuries, that anything that he wanted was available to him. มีปราสาทตั้ง3 หลังเนี่ย He had 3 castles, ให้อยู่ใน3 ฤดู one for each season. งั้นชีวิตความเป็นอยู่นะสุขสบายมาก So his life at that time was a very comfortable life, to say the least. เทียบกับพวกเรายังสุขน้อยกว่าท่านสมัยที่ท่านเป็นเจ้าชาย When the Buddha to be was a prince, his life was far more luxurious and comfortable than ours is now. ก็มีวันหนึ่งที่บุญบารมีเก่าของท่านให้ผล But there was one day when all the qualities and perfections
accumulated and manifested for him. คือวันหนึ่งเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะมีโอกาสได้เห็นคนแก่เห็นคนเจ็บและก็เห็นคนตาย So even though he was someone with so many comforts, one day he witnessed people that were suffering, people that were old, people that were sick, and people that were dying. ตลอดชีวิตนะไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย Before that, in his life, he had never seen these things. He had never seen sickness, aging, and death. อยู่ในวังนะมีแต่คนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวมีแต่คนที่แข็งแรงมีทุกสิ่งที่ดูแล้วเจริญหูเจริญตา In his palaces, there were only people that were young, good-looking, healthy, nice things for the eyes to see, nice things for the ears to hear. วันที่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นความสะเทือนครั้งยิ่งใหญ่ของใจ When he first saw people old, sick, and dying, it was quite a shock to him indeed. มันก็น่าตกใจนะให้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สวยสดงดงามแล้วก็ไม่เคยนึกถึงเลยว่าวันหนึ่งต้องแก่วันหนึ่งต้องเจ็บแล้ววันหนึ่งต้องตายเนี่ยพอมาพบความจริงในโลกเนี่ยมันก็น่าตกใจเหมือนกัน He was so immersed in luxuries at the time that it was extremely surprising to see the truth that we must get old, we must get sick, and we must die. It is quite a shocking truth when we realize it. ความตกใจเนี่ยมันมาพร้อมกับบุญบารมีที่เต็มใช่ที่มันตกใจเนี่ยมันสะเทือนใจขึ้นมาเนี่ยเพราะบารมีท่านแก่รอบแล้วอ๋อครับ So because Siddhartha Gautama, the prince, the Buddha to be, had accumulated so much merit and so much perfection up to that point, it created this very pivotal moment for him when he was able to see the truth of aging, sickness, and death. ถ้าเป็นพวกเราเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บคนตายก็คงเฉยๆ When we see people that are old, sick, and dying, we don't feel anything very significant at all. เราก็คงรู้สึกว่าชีวิตก็เป็นอย่างนี้คนทั้งโลกก็เป็นอย่างนี้ We just feel, well, them's the breaks. That's life. แต่ใจนะที่มันรู้สึกว่ามันก็เป็นธรรมดานะที่มันยังนิ่งนอนใจอยู่ได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนี้ยังไม่แก่วันนี้ยังไม่เจ็บวันนี้ยังไม่ตาย Because this isn't something very significant to us right now. And the reason why it isn't significant to us, it just sounds like, yeah, well, that's normal, that's what happens, but it doesn't really hit us in the heart, is because we're not yet old enough, sick enough, and dying. เพราะพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีใครนึกว่าจะตายวันนี้ Because there isn't anyone here today that truly believes that today is going to be the day that they're going to die. None of you feel that you're going to die today. นั้นสติปัญญาของพวกเราเนี่ยเทียบไม่ได้กับสติปัญญาของท่าน So
our mindfulness, our wisdom is minuscule in compared to that of the Buddha. นี่บุญบารมีที่เต็มเนี่ยทำให้หลังจากที่เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็มีความรู้สึกว่าอยากจะแสวงหาหนทางที่จะทำให้ตัวเองแล้วก็คนที่ตัวเองรักแล้วก็สัตว์ทั้งหลายด้วยได้มีโอกาสที่จะหลุดพ้นออกจากความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้ When the Buddha to be saw this aging, death, and dying, he had accumulated so much merit and perfection that when he saw it, he felt, I need to find the way out of aging, out of sickness, out of death, the way out of suffering for my family and for all beings. That this is something that he must do, find the way, find the path to the end of such suffering. วันหนึ่งก็เลยตัดสินใจออกบวช So one day he decided to leave the palace life and become an ascetic. ก่อนที่จะออกบวชเนี่ยก็เห็นนักบวชก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนักบวชนี่แหละน่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้สามารถหลุดพ้นออกจากความแก่ความเจ็บความตายในระยะยาวได้ He saw other ascetics and hermits and thought that perhaps this was a way that he can find the path that leads out of suffering. พอออกจากวังสิ่งแรกที่ทำก็คือไปเรียนนั่งสมาธิกับฤาษี So the first thing he did when he left the palace and became an ascetic is he found some sages and practiced meditation with them, learned meditation from them. ก็ไปเรียนกับฤาษีที่เก่งมากในยุคนั้น At that period, there were many different ascetics, many different sages with their teachings. พระเจ้าก็ไปเรียนกับฤาษีสององค์ The Buddha learned with two sages in particular. ทำสมาธิได้ลึกมากถ้าเป็นภาษาชาวพุทธก็บอกว่าทำฌานได้จนถึงฌานที่7กับฌานที่8 He learned how to achieve deep absorption levels of concentration, in particular levels called jhana, of which there are 8, and he learned how to achieve the 7th and 8th level of jhana with these two teachers. ท่านใช้เวลาไม่กี่วันก็เรียนสมาธินี้จบ It didn't take him more than a few days, and he was able to master these 7th and 8th levels of jhana. พอทำสมาธินี้ได้แล้วเนี่ยท่านก็พบว่านี่ไม่ใช่ทางที่จะออกจากทุกข์ When he practiced these levels of meditation and came out of them, he realized that this is not the way out of suffering. สมาธิที่ท่านเรียนนะท่านเรียนแป๊บเดียวแต่ว่าเป็นสมาธิที่พวกเราทำไม่ได้ When he practiced this type of meditation, he was able to do it so easily and so quickly, but none of us here are able to do it at all.
คือพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเนี่ยกว่าจะสร้างบารมีมาจนถึงวันที่จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าเนี่ยต้องบำเพ็ญบารมีมาเนิ่นนานไม่มีสมาธิแบบไหนนะที่ไม่เคยฝึกแล้วก็ไม่มีสมาธิแบบไหนที่ทำไม่ได้ The Buddha to be, which is called a bodhisattva, had spent many lifetimes, eons, cultivating enough merit and enough perfections. So he had certainly practiced meditations before to make it so easy in that particular important lifetime where he was to become the Buddha. เพราะฉะนั้นท่านถึงใช้เวลาแป๊บเดียวไม่กี่วันก็เรียนสมาธิแบบนี้จบ So it only took him a few days and he was able to completely master or learn to the end these levels of meditation. พอพบว่านี่ไม่ใช่ทางก็เลย He saw that this wasn't the way. คิดว่าจะออกแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยตัวเอง He saw that this was not the way to find oneself or liberate oneself from suffering. ท่านใช้เวลาเกือบ6 ปีแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยตัวเอง For 6 years, the Buddha sought the way out of suffering, liberation from suffering, and he did this on his own. 6 ปีที่ทำนะก็ทำสิ่งที่ท่านเรียกว่าเป็นการทรมานตัวเอง In these 6 years of practicing on his own, he spent most of the time doing self-mortification or torture practices. หิวก็ไม่กิน When he was hungry, he would not eat. หนาวนะก็ไปอยู่ข้างนอกไปตากลมหนาว If it was cold outside, he would stay out there and endure the cold. คือการทรมานทุกอย่างที่สามารถคิดได้ว่าจะทำให้พ้นออกจากทุกข์นะลองมาหมด Whatever it was that was troubling or torturing the body, he would make sure that he would do this so that he could starve the suffering that he is having. จนกระทั่งอดจนกระทั่งท่านเปรียบเทียบว่าเอามือเนี่ยรูปที่หน้าท้องเนี่ยก็ถึงกระดูกสันหลัง Oh. He tortured himself and starved himself so much that it was said that he could put his hand on his abdomen and feel his spine in the back. วันหนึ่งก็หมดแรงจนสลบไป One day, he was so out of energy that he fainted. ก็มีเด็กเลี้ยงแพะคนหนึ่งผ่านมาเห็นก็สงสารก็รีดนมแพะเนี่ยเข้าไปในปากของพระโพธิสัตว์ There was a child that saw the Bodhisattva, the Buddha to be, laying there, starving, and decided to put some food into the Bodhisattva's mouth as the Bodhisattva laid there. ก็อาศัยนมที่ได้จากเด็กที่รีดนมแพะเข้าไปในปากเนี่ยทำให้ในที่สุดก็ฟื้นขึ้นมา It was milk that this child put in the Bodhisattva's mouth and nourished him until he woke up. พอฟื้นขึ้นมาแล้วกันท่านก็นึกถึงว่าตอนเด็กๆนะเคยทำสมาธิแบบหนึ่งทำเองอย่างเป็นธรรมชาติไม่เคยมีใครสอน When he came to, he remembered a type of
meditation that he did when he was quite young. It was a type of meditation that he decided to practice on his own at that age. No one had taught him. ท่านก็ทดลองทำสมาธิแบบนั้นก็คือเริ่มวิธีใหม่ก็คือเริ่มจากการทำสมาธิแบบที่เคยทำตอนเด็กๆ So he decided to practice this new method. He decided to start again with this meditation that he did when he was a child. สมาธิแบบนี้เป็นสมาธิที่ใจไม่ได้แนบแน่นกับอารมณ์ This is a type of meditation or samadhi where the mind is not clinging to an object. ที่จริงเป็นสมาธิที่เป็นสมาธิเฉพาะในพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นแหละ This is a type of samadhi that is unique to Buddhism. อาศัยสมาธินี้เป็นพื้นฐานเสร็จแล้วก็มาเดินปัญญาจนในที่สุดก็วันหนึ่งก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า He used this type of samadhi as the basis and was able to walk the path of wisdom, see true wisdom, and liberate from suffering, becoming the enlightened one, the Buddha. จากประวัติที่ผ่านมาเนี่ยที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันแสดงถึงอะไรบ้างช่วงแรกของชีวิตนะอยู่ในกามสุขมีครบทุกอย่างอันนี้ท่านพบว่าไม่ใช่ทางเพื่อความพ้นทุกข์แน่นอน So this story of the Buddha's history, what does it teach us? Firstly, when the Buddha was a prince, he had all the luxuries of the world and all the comforts. And the Buddha was able to see that by losing oneself in all the luxuries of the world and that money can buy is not the way out of suffering. ไปทำสมาธิที่ลึกมากแนบแน่นมากก็ไม่ใช่ทาง He also noticed that even moving to the most deep and subtle and sublime levels of meditation is still not the way to liberate from suffering. ทรมานตัวเองมากบังคับตัวเองมากก็ไม่ใช่ทาง He also realized that torturing oneself, forcing oneself, or holding control in some way is not the way of liberation from suffering either. ทางที่พระองค์ทรงค้นพบเนี่ยท่านเรียกว่าทางสายกลาง So the way that the Buddha found is called the middle way. คือเป็นทางที่ไม่สุดโต่งไปทางด้านตามใจกิเลสไม่ตามใจไม่ปล่อยให้ใจนะหลงเพลิดเพลินไปทางความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ This middle way doesn't move to either of the two extremes. One extreme is the direction of being lost in impurity and defilement, just interested in pleasing the eyes, the ears, the nose, the tongue, and the body. ความสุดโต่งอีกด้านหนึ่งก็คือการบังคับกายบังคับใจตนเอง The other extreme is forcing and controlling one's own body and forcing and controlling one's own mind. งั้นใจที่เข้าสู่ทางสายกลางเป็นยังไงคือใจที่เหมือนกับที่ท่านฝึกสมาธิตอนเด็กๆนั่นแหละ So what is this middle way then? Well,
It's the way of samadhi that the Buddha practiced when he was a young boy. คือเป็นใจที่รู้เนื้อรู้ตัวตื่นขึ้นมา It is a mind that is aware, awake. คนจำนวนมากในโลกเนี่ยไม่รู้จักทางสายนี้ The vast majority of this world doesn't know about this middle way. เมื่อใดก็ตามที่นึกจะฝึกสมาธิฝึกจิตก็บังคับ Whenever we think of samadhi, Dhamma practice, meditation, the first thing we do is exercise control. นั้นสิ่งแรกนะที่จะเรียนพุทธศาสนาจนเข้าใจเนี่ยต้องได้ใจแบบนี้ก่อนใจที่ถูกต้อง So when we're going to learn Buddhism, when we're going to learn Dhamma practice, the first thing we have to know is how is it that we can arrive at the right quality of mind in order to practice. ถ้าได้ใจที่รู้ตื่นขึ้นมาใจที่เป็นผู้รู้ผู้ดูใจที่เดินเข้าสู่ทางสายกลางแล้วเนี่ยส่วนที่เหลือนะง่าย Once we're able to achieve this mind that is aware of oneself, this mind that is awake and the knower, then the rest of the practice is easy. ใจแบบนี้อยู่ในบทเรียนบทที่2ของพุทธศาสนาเรียกว่าจิตตสิกขา This lesson is in the second area of training that the Buddha taught, called mental training. จิตตสิกขาเนี่ยเป็นบทเรียนที่ว่าเรียนแล้วเนี่ยเราจะได้ใจที่รู้ตื่นเบิกบาน When we practice correct mental training, we will achieve a mind that is knowing, that is awake and aware, and expansive, joyful. ใจแบบนี้นะไม่ได้หลงไปในโลกของความคิด This mind is not lost in the world of thoughts. ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เจตนาบังคับมันไว้ไม่ให้มันหลง And at the same time, this mind is not full of intention trying to force the mind to not get lost in thought. วิธีการที่ได้ใจแบบนี้มีสองวิธี There are two different ways, two different methods that we can achieve such a mind. คืออันที่1เนี่ยท่านให้ทำสมาธิที่ถูกต้องนะเป็นสมาธิที่มีสติทำจนได้ฌานที่2 By way of meditation, we can achieve this type or this quality of mind by practicing until the second level of jhana, where there will be correct concentration and mindfulness. พอได้ฌานที่2แล้วเนี่ยจิตจะแยกเป็นผู้รู้ผู้ดูจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูพร้อมที่จะใช้เพื่อการเดินปัญญาซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา In this second level of jhana, the mind will be the awakened one, the mind will be the knower, and it has the quality necessary to walk the path of wisdom as is taught in the Buddhist religion. แต่วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่คนส่วนใหญ่ในยุคนี้ทำไม่ได้ However, achieving the second level of jhana is not something that we can realistically attain, especially in this modern world. This isn't something that we're necessarily going to be able to do.
จริงๆแล้วตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลนะพระอริยเจ้าทั้งหลายที่ได้ธรรมะเนี่ยที่ทำฌานได้ก็ไม่ได้มีมาก Actually, even in the Buddha's time, of the beings or the people that were able to achieve the different stages of enlightenment, there weren't that many of them that were able to achieve these levels of jhana either. มีไม่ถึงครึ่งที่ทำได้ It wasn't even half of them. นี่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ได้ใจที่รู้ตื่นเบิกบานเป็นผู้รู้ผู้ดู So there is another way that we can achieve this samadhi where we become the knower, the awakened one. คือท่านสอนว่าวิธีการเนี่ยง่ายๆให้เรามีกรรมฐานอันหนึ่งบริกรรมก็ได้รู้ลมหายใจก็ได้ให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นจุดสังเกตเอาใจนะคลอเคลียอยู่กับกรรมฐานนั้นสักช่วงหนึ่งเนี่ยใจจะหนีออกจากกรรมฐานนั้น So the easy way to practice to have the correct type of samadhi is to first pick a meditation object such as a mantra or a word or a sentence we repeat in our mind, or perhaps noticing the out and the in breath. If we practice this for a little while, it is certain that our mind will move away from or escape from this meditation object. คนไหนเป็นคนใหม่บ้างพวกเราในที่นี้คนไหนเป็นคนใหม่ Who's new to the practice here? Can you raise your hand?ส่วนที่เหลือที่มาจากสิงคโปร์เนี่ยคือมาเข้าคอร์สครั้งที่แล้วหมดแล้วหรือเปล่า Everybody else that is from Singapore here, were you in our course last time? Who wasn't in the course last time? ได้ดูอะไรเนี่ยดูที่เผยแพร่ใน YouTube ใช่ไหมได้ดูหรือยัง For the others that say that they're not new, have you watched on YouTube from the previous course?เรามาลอง Okay, so let's all try to achieve this type of samadhi we're talking about. ปกติทำกรรมฐานยังไงกันบ้าง Normally, what type of practice or meditation do we do? บริกรรม Who uses a mantra, repeats a phrase in their mind? ไหนมีใครบริกรรมบ้างมีใครใช้วิธีอื่น Anybody else use another method? ทำอะไรดูลม So watch your breath. Your breath. เดี๋ยวเราทดลองทำพร้อมๆกันนะ So let's all practice together. แต่อย่าเพิ่งทำตอนนี้ฟังก่อน But don't do it quite yet. Just listen first. ใจที่ไปรู้อารมณ์กรรมฐานเนี่ยต้องเป็นใจที่สบาย When we're about to start practicing, we need to have a heart that is comfortable and relaxed. ไม่เคร่งเครียด Let's not tense up. ไม่บังคับตัวเองไม่บังคับใจ Let's not control ourselves, control our mind. เอาใจนะไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของเราสบาย Let's have our mind be with the meditation object in a very relaxed way. ๆเช่นอยู่กับคำบริกรรมสมมุติว่าพุทโธเนี่ยอยู่กับพุทโธไปด้วยใจที่สบายไม่เจตนาบังคับให้ใจอยู่กับพุทโธอย่างแนบแน่น So for example, if we're using the mantra Buddho, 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 let's not repeat
the word in such a way that we're highly focused on it and holding to this word. Let's just repeat the word in a relaxed way. คำว่าพุทโธเนี่ยทำหน้าที่เป็นแค่เครื่องสังเกตของใจเท่านั้น The word Buddha, or the word Buddho, our mantra, it just has the function of being a way or a place to gauge the mind from, to see what else the mind is doing. ลองทำเล่นๆนะ So let's do this in a fun and relaxed way. We can start practicing now. ยิ้มก่อนแล้วค่อยท Maybe we should smile first and then start. ำพอท่องแล้วเนี่ยสักช่วงหนึ่งใจจะหลงลืมคำบริกรรมไป After a little while, our mind will forget about this word. เช่นหลงไปคิดถึงเรื่องราวต่างๆ The mind will then, it might go off to think about different stories, different things. เราก็ไม่ว่ามัน We shouldn't be upset with this mind that wandered off. แค่รู้ว่ามันลืมคำบริกรรมหรือลืมลมหายใจไปแล้ว Let's just know or realize that the mind has forgotten about the mantra. ก็กลับมาอยู่ที่ลมหายใจหรือคำบริกรรมของเราด้วยใจที่สบายเท่าเดิม And then we come back to this, the breath or the mantra, whatever we are using, and we do so with just that same relaxed, comfortable attitude. ฝึกไปอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าใจมันจะลืมคำบริกรรมไปเป็นช่วงๆไป If we keep practicing this, we'll notice that our mind will forget about the mantra from time to time. ทุกครั้งที่รู้ทันว่าใจมันลืมคำบริกรรมหรือใจมันเคลื่อนออกจากลมหายใจไปเนี่ยจะได้ใจที่รู้ตื่นเบิกบานขึ้นสั้นๆหนึ่งขณะแวบเดียวสั้นมาก Each time that we realize that the mind has wandered off the mantra or the breath, we come to know this, then our mind is the knower or the awakened one, but just for a very, very short instance. เดี๋ยวมันก็ลืมอีก And then we forget again. นานแค่ไหนก็ไม่ว่ามันสักช่วงหนึ่งก็รู้ทันว่ามันลืมไปแล้ว And it doesn't matter how long we get lost in our thoughts, but after a little while we'll realize, oh, forgot again. เราก็กลับมาอยู่ที่คำบริกรรมใหม่ And then come back to the mantra or the breath. พอเข้าใจวิธีการไหม Do we all understand this method? ทำด้วยใจที่สบายนะไม่มีเก็บคะแนนไม่เสียตังค์ไม่เสียตังค่าคอร์สเพิ่ม So let's relax and enjoy the practice. Don't stress out about it. There isn't any sort of penalty or fine. You don't have to pay any extra for this course if you wander off in thought too long. ลองทำเล่นๆลองดู So let's do this in a playful way.ถ้าทำถูกต้องนะใจจะรู้ตื่นเบิกบานนุ่มนวล If we're doing this correctly, then the mind will be knowing, awake, and it will be gentle. ใจจะไม่แข็ง It won't be tight ไม่แน่น or stiff. ไม่ซึม We won't fall into a daze. ใจจะไม่ทื่อๆไม่ใช่แข็งเหมือนหินไม่ใจจะปราดเปรียวเคลื่อนไหวได้ The mind will be nimble, flexible. It won't be tight and held like a rock. It won't be hard as a rock. It won't be stiff.
นั้นเวลาเริ่มทำเนี่ยใจทีแรกต้องคลายก่อนผ่อนคลาย That's why we have to relax first. เสร็จแล้วเนี่ยต้องทำเล่น And then when we practice it, we do so playfully. ๆคนสิงคโปร์เป็นคนจริงจังหรือเปล่า Are Singaporeans serious people by nature? ทำอะไรต้องจริงจังใช่ไหมต้องสู้ Anything you do is a fight, is a struggle, right? ต้องอดทนต้องสู้จนถึงที่สุด You gotta fight, you gotta make it to the end, you gotta succeed at all costs. แต่เวลาฝึกตัวนี้นะความคุ้นชินเนี่ยใช้ไม่ได้ But when we practice this, we cannot have that type of attitude. คนสิงคโปร์ร้องเพลงเป็นเปล่า Does Singaporeans know how to sing? ร้องเพลงอะไรเป็นบ้าง What songs do you know how to sing? Twinkle, twinkle, little. I just long about Twinkle, twinkle, little star. ในที่นี้ใครร้องเพลงนี้ได้บ้าง Who's able to sing that very, very famous song? ไหนลองร้องพร้อมกันสิ Okay, let's all sing it together. เนี่ยใจอย่างเงี้ยผ่อนคลาย You see, everybody's relaxing now, feeling more comfortable now. ใจอย่างเงี้ยแหละเป็นใจที่สว่างแล้วก็สบาย This type of mind is one that is brighter and more comfortable. เราใช้ใจแบบนี้แหละทำกรรมฐาน So let's use this type of mind. Let's apply this type of mind to our Dhamma practice. ถ้าเคร่งเครียดกว่านี้ผิด Yeah. If we're more stressed than this, it's just wrong. เอาร้องเพลงหน่อยร้องเพลง Okay, let's sing a song. I just nam the He wants me to ผม leave. ทำไม่ได้แน่นอน Okay. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. ให้เขาร้องไปก่อนอยู่ไม่ต้องนำ Okay, so I don't have to lead anymore. Keep going. that เพลงจบแล้วแต่เอาใหม่แล้ว ใช่ Okay, one more time. ใจมีความสุขไหม Can you see the mind is happy? รู้สึกได้ไหมว่าใจมีความสุข Can you feel that your mind is happy? ร้องไป Keep singing. ผ่อนคลายไหมผ่อนคลาย Are you relaxed now? You're relaxing? แยกออกไหมระหว่างใจที่ผ่อนคลายกับเคร่งเครียด Are you able to see the difference between a mind that is relaxed and stressed now? เวลาทำกรรมฐานเนี่ยใช้ใจแบบนี้ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้ So with Dhamma practice, use this type of mind. Apply this relaxed type of mind. But we don't have to sing the song. อยากร้องก็ได้ But if you do want to sing, then you can. ให้พวกเราร้องเพลงเนี่ยให้พวกเราเห็นใจที่ไม่เหมือนกันระหว่างใจที่ตั้งใจทำกรรมฐานกับใจที่ผ่อนคลายเวลาอยู่ในชีวิตเป็นปกติ So singing this song was an exercise in seeing the difference between a mind that is serious and trying to practice the Dhamma and a mind that is regular, natural, lighter, that we would use in just normal daily life. ใจที่พวกเราทำด้วยความเคร่งเครียดนะก็เป็นใจที่บังคับตัวเองสุดโต่งไปทางด้านบังคับ
when we have that mind that is tense, stressed, it is the extreme that we talked about. It is that mind that is being the forcer or the controller. ใจนะที่ผ่อนคลายแต่ว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นใจที่หลงไป On the other extreme, we have the mind that is relaxed, happy, and comfortable, but unaware. This is a mind that is on the extreme of being lost in defilement. เราต้องการใจที่ผ่อนคลายแต่ว่าหลงไปสักช่วงหนึ่งก็รู้ขึ้นมา So we need a mind that is comfortable and relaxed, but then every once in a while, and gets lost for a little while, and then comes to wake up and be aware that it was lost. เอาใหม่ So let's try again. เอาใจแบบนี้นะเอาใจที่สบายแบบเนี้ยแล้วก็บริกรรม Let's apply this nice, happy, relaxed mind to our meditation object now.มีใจใครแข็งขึ้นกว่าตอนที่มันผ่อนคลายเมื่อกี้ไหม Anybody's mind a little bit more tense than it was when we were singing the song? ทำยังไงอ่ะ What did we do? อาจจะได้นะสำหรับบางคนอาจจะได้ถ้าเป็นคนที่ติดเพ่งมากอย่างเมื่อกี้เขาถามว่าร้องเพลงในใจได้ไหม Oh, she asked if we can sing this song in our minds, in our head. แล้วก็ตอบว่ามันได้สำหรับคนที่เพ่งมาก For those of us that really focus in and get tense, then sure, then sing the song in your head. ทำไมเวลาบริกรรมต้องหลับตาด้วย Why, when we're practicing, do we need to close our eyes? ทำไมเวลาให้บริกรรมเล่นๆแล้วใจไหลไปต้องทำท่านี้ด้วย When we're practicing our meditation, watching the object, and then our mind goes off and thinking, why is it that we come back and do this? Make a nice posture. ที่ให้ฝึกเนี่ยถามหน่อยว่าเป็นเรื่องของกายหรือเป็นเรื่องของใจ So he asks then, when we do such things, is that about the mind or is that about the body? เป็นเรื่องของใจล้วน It's about the mind. ๆเพราะฉะนั้นฝึกแล้วท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้ Right? So because it's an exercise regarding the mind, then this posture is fine, or this posture is fine, this posture is fine. ใช่จนกว่าคือท่าที่เรานั่งแล้วใจผ่อนคลาย Let's just sit in a posture that when we sit in this posture, our heart feels comfortable and relaxed. ที่จริงก็คือนั่งทั้งชีวิตนั่งมาอย่างไงก็นั่งอย่างนั้นแหละ Basically, however it is that we've been sitting all of our lives, let's sit in that way. ถ้าเกินกว่านั้นน่ะปกตินะส่วนใหญ่ไม่ใช่ For the most part, if we adapt or change our sitting for the purpose of Dhamma practice, it's usually not helpful. It's not useful. เพราะอะไรเพราะว่าเราจะเริ่มต้นพอเราเริ่มทำเนี่ยเราจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนเราขยับก่อนแล้วเราก็ทำงี้ก่อนเสร็จแล้วเราก็บังคับใจ See, when we decide that, okay, I'm going to practice some Dhamma, then we start to move or shift our body, and we start to control our body. And of course, when we control our body, we then control our mind. ใจก็จะหนัก
แน่นไม่สบาย our mind or our heart will be heavy, tight, and it won't feel comfortable. เนี่ยใจแบบเนี้ยใช้ใจแบบเนี้ยท่อง Yeah, so use this type of mind. This is a much better quality. ลองท่องด้วยใจแบบนี้ Yeah, so now recite the mantra in your mind with this type of heart. สองคนนี้ก็ใจใช้ได้เนี่ยลองท่องไปด้วยใจแบบนี้ So the two of you are doing fine as well. You have the right type of heart right now. So just repeat the mantra with this type of heart. ไม่กดใจเพิ่มไม่บังคับใจลงไป Don't push or suppress. ท่องเล่น Just repeat the mantra in a playful way. ๆคนนี้ยังใช้ไม่ได้คนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนนี้แบบว่าไม่ฟังอะไรเลยทำอย่างเดียว Okay. So this person isn't listening at all and just doing your own thing. คนนี้ก็ใจพอใช้ได้นะบริกรรมด้วยใจแบบเนี้ย So use this type of heart, this type of mind to repeat the mantra or to repeat the word. แต่คนนี้ยังใช้ไม่ได้ This lady here, yeah, he says this isn't the right type of heart that is required. ง่วงนอนเหรอ Sleepy? Are you sleepy? กินกาแฟไหม Would you like some coffee? ลืมตา Open your eyes. ลืมไม่ขึ้น ลืมตาไม่ขึ้น Are you having trouble keeping your eyes open? No. คือหลับตาชอบปิดหูปิดตา ได้ ขอโทษนะครับพ่อเป็นคนใหม่ไม่รู้ทำตัวยังไง so I had this misconception that about the position and that's a big revelation that we don't need to be in any particular position because that's controlling the body. I think that's a very good lesson right there. How do we decide that we want to get into a meditative state, though? I mean, is this a conscious thing that we tell ourselves to do, or is it supposed to be? It seems like it's supposed to be something that we develop a natural habit for. คือเป็นบทเรียนใหญ่บทเรียนที่ดีที่จะไม่ต้องบังคับกายแล้วเป็นคนใหม่นะครับที่ได้ยินแบบนี้ดี แล้วมีคำถามว่ามันดูเหมือนที่จะบริกรรมหรือว่าฝึกกรรมฐานเป็นสิ่งที่ไม่ควรตั้งใจทั้งสิ้นหรือเปล่าครับคือเป็นสิ่งที่เหมือนเกิดเป็นนิสัยไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตั้งใจทำที่จริงเนี่ยมันเริ่มต้นจากใจที่มีความตั้งใจทำกรรมฐาน When we're new, when we're beginning, we have to have the intention to practice our Dhamma. แต่ว่าความตั้งใจเนี่ยถ้าตั้งใจมากเกินไปมันจะมีอาการของการบังคับหรือเพ่งหรือจ้อง But if we have too much intention, then we'll end up over-focusing, staring at the object, controlling. คือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรเพื่ออะไร We have to know what it is that we're doing and why. เราทำกรรมฐานที่จะปล่อยให้ใจเคลื่อนแล้วรู้ทันเนี่ยต้องรู้ว่าคำบริกรรมเนี่ยเป็นแค่เครื่องหมายเฉยๆ We have to know that this word or phrase, this object of meditation, is just a tool of measurement. แล้วก็ต้องรู้ว่าท่าทีของใจเนี่ยต่อคำบริกรรมเนี่ยเวลาลักษณะของใจที่ไปรู้คำบริกรรมเนี่ยจะต้องเป็นใจที่ไม่บังคับกดข่ม We have to see that the heart that is repeating the mantra should not be one that is holding or controlling. เวลาที่ไม่บังคับใจนะใจจะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ If we're not controlling our mind or our heart,
then it will be something that is moving and changing. หลักการจะเป็นแบบนี้แต่เวลาเราไปทำเนี่ยแต่ละคนจะวางใจไม่เท่ากัน This is the main way of practice, the principle, but each person is sort of a case-by-case situation when they come to sit down and do this practice. คนที่คุ้นเคยกับการบังคับมากก็จะฟังเหมือนกันแหละแต่จะบังคับเยอะกว่าคนอื่น Some people that are used to or addicted to forcing and controlling their mind in meditation may listen to what's being said, but will still force and control more than other people in the room. แล้วก็ตัวเองก็ไม่รู้สึกด้วยว่านี่คือการบังคับ And those people will still feel like I'm not controlling anything. They won't realize that they are controlling. เพราะว่าบังคับมาตลอดชีวิต Because they've been controlling their whole lives. ท่านเปรียบเทียบเหมือนทั้งชีวิตนะแบกของไว้10 กิโลตั้งแต่เกิดจนถึงป่านนี้แบกไว้เนี่ยจะไม่รู้สึกว่าหนักมันชิน There's a comparison if we were holding things or holding a bag that was 10 kilos in weight, but we've been holding it our whole lives, then we won't recognize that we're carrying something heavy along with us. We'll just be used to it. It'll be normal. ถ้าได้ทดลองวางสัก5 กิโลเนี่ยถึงจะรู้ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยแบกของหนัก But one day, if we're able to remove 5 kilograms out of that bag, we'll realize that, oh, from my entire life until now, I've been carrying something heavy. ใจที่บังคับเหมือนกันนักภาวนานะสนใจการภาวนานะเริ่มต้นคนส่วนใหญ่ก็ถูกฝึกหรือว่าเข้าใจว่าต้องดีต้องบังคับ Most people that come to practice Dhamma have the idea or have practiced already that in order to practice Dhamma, our minds have to be good. We have to be a good person and we have to control ourselves. งั้นเมื่อใดก็ตามที่นึกถึงการปฏิบัติเกือบทั้งหมดที่ทำนะสิ่งแรกที่ทำคือบังคับตัวเอง And so the moment that we think about, okay, it's time to do some Dhamma practice, it begins, or meditation, it begins immediately with self-control. ใจตอนนี้บังคับไหม Now are you controlling? No. ไม่น่าจะแต่ไม่ได้ ฟังภาษาไทยได้เหรอ You can understand Thai, right? Yeah. อ๋อมีหน้าเราพูดไปเรื่อยๆพยักหน้าไปเรื่อยๆเราก็ อะไรเนี่ย เคยเรียนภาษาไทยเหรอครับอ๋อจะถามว่ามีใครไม่เข้าใจภาษาไทยไหม มีเนี่ยคนนี้ไม่ได้เข้าใจแน่นอน ไม่ได้โอเคมีรู้ตัว Okay, so there are some people that require English translation, right? Okay, good. ใจตอนนี้ผ่อนคลายหรือว่าบังคับไว้ So is this a mind that is relaxed or one that is controlling? ใจตอนนี้มีน้ำหนักไหม It's confused. Yeah. ไม่เป็นไรดูไปก่อนฟังไปเล่น So it doesn't matter. Just keep listening and keep practicing. ๆใจเราภาวนาไม่ยากใจคนนี้ภาวนาไม่ยาก Okay. You won't have much difficulty practicing. คนนี้เคยมาเข้าคอร์สครั้งที่แล้วใช่ไหมเสื้อ Leeway. ใช่มาเข้าคอร์สครั้งที่แล้วหรือเปล่า You came last time to the course, right? Yes. ฝึกทุกวันไหมครับ Have you been practicing daily? ก็พยายาม
การภาวนาเป็นไงบ้าง How is your practice going? เนี่ยเสื้อลายสก๊อตเนี่ยตอนนี้เขาเรียกว่าหลงไปคิด So you're lost in thought now? Yes. เนี่ยคนเนี้ยหลงไปดูคนนี้ So you're lost in looking at the other person. ขณะที่หลงไปดูคนนี้ขณะนั้นลืมตัวเอง When you go to look at somebody else, you forget about yourself. รู้สึกได้ไหมตอนนั้นหายไป Can you sense that your body, yourself was gone when you're looking? อันนี้แหละเขาเรียกว่าสุดโต่งไปด้านหลงไปทางตา So this is the extreme of, this case, of being lost through the eyes. ในชีวิตของเราทุกคนนะเราหลงแบบนี้ตลอดเวลา In all of our lives, we are lost in this way. หลงไปฟังหลงไปคิดหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรส We get lost in hearing or listening. We get lost in thinking. We get lost in tasting flavors. เราไม่ได้ห้าม Let's not forbid our mind or stop our mind from doing this. แค่หลงแล้วรู้ทัน Just we get lost in these things and then we come to know so. ไม่ต้องรู้เร็วก็ได้รู้เท่าที่รู้ได้ We don't have to know super quickly either that we got lost. We just know as soon as we can, as soon as we comfortably do. เนี่ยหลงไปคิด So you're lost in thought now? รู้สึกไหมเวลารู้ทันว่าหลงไปคิดเนี่ยใจมันสบายขึ้น Can you see that you feel more comfortable once you realize that you were lost in thought? I'm still practicing by noticing body reaction. So, especially like, I notice that my body is tense, then I try to relax it, and that's most of my major part of my practice is noticing the body sensations. ส่วนมากดูกายและเวทนาแล้วก็เห็นตอนร่างกายมันเคร่งเครียดนะครับดูตอนที่มันเน้นไปพยายามให้มันคลายออก ในชีวิตประจำวันเนี่ยใจเป็นแบบนี้หรือเปล่า In your normal daily life, is this the composure of your mind like it is now? Well, if I'm at work, usually is sometimes I notice I forget, and then I remember that I lost in like thought about work. เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนหลงไปฟัง Everybody got lost in listening. Did you notice? The whole room. รู้สึกไหมพอรู้ตัวว่าหลงไปฟังก็สว่างขึ้นมา You notice when you recognized that, oh yes, I was lost in thinking, you felt lighter, brighter. อีกหน่อยพอฝึกไปเรื่อยๆนะหลงแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาเตือนก็รู้เอง After practicing for a while, you won't need anybody to point out that you got lost. You'll know for yourself when you get lost. Yeah, I think there's one thing that's very useful for me is that when I realize I lost in thought, that's the moment that I'm aware. So that's very helpful. Before came to the practice, the course, the first course, I always thought that I need to be aware all the time. And if I did not realize I lost in thought, then or maybe when I realize, I lost in thought, then I feel that disappointed that I wasn't aware before. เหมือนว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยเห็นค่าของเห็นจิตที่ไหลไปคิดนึกว่ามันไม่ดีแล้วควรตื่นรู้ตลอดเวลารู้กายตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับ ก็ภาวนาถูกแล้วนะภาวนาดีขึ้นเยอะเลย He says you're practicing correctly, you're practicing much better than before. Yeah, thank you. แยกออกไหมว่าใจคอร์สที่1กับตอนนี้ใจไม่เหมือนกัน Can you tell that
from before the course, the previous course until now that your heart is different? No, I still cannot tell. แล้วเรารู้สึกได้ไหมว่าใจเราไม่เหมือนเดิมอ่ะรู้สึกได้ไหม Can you sense that your heart or the way that you're composed is a little bit different from before? I guess I'm more relaxed. อาจจะคลายกว่าเดิม ตอนนี้คนจำนวนมากลงไปคิดหมดเลย Pretty much everyone's lost in thought now. รู้สึกไหมขณะที่ลงไปคิดนะมันเหมือนเราหายไป Can we sense that when we're lost in thought, it's like we've disappeared? You get that feeling? เนี่ยตอนนี้ตัวเรากลับมา See, now we've come back. คนนี้คุ้นเคยกับการบังคับ You're used to controlling. You have a habit of controlling. สีชมพู Oh, in the pink, yeah. The pink scarf. You have a habit of controlling. ใจต้องเป็นอย่างนี้ต้องคลายออกมา Yeah, you have to relax out of that. ใจนะไหลไปตามธรรมชาติแล้วรู้เอาไม่เจตนากดไว้ไม่ให้มันเคลื่อน Don't hold and suppress the mind. Don't stop it from moving out. Allow the mind to naturally move out and get lost, and then become aware that it has. ใจเงี้ยคลายกว่าเมื่อกี้แยกออกไหม It's a little bit more relaxed than it was a moment ago. You notice? เพราะฉะนั้นใจก่อนหน้านี้คือใจที่บังคับอยู่ Before that, the mind was in a state of controlling, forcing. แยกสภาวะได้ไหมรู้สึกถึงสภาวะที่ไม่เหมือนกันไหม Are you able to distinguish these two phenomena of a moment ago when you were controlling versus now? Hello? บังคับ You're controlling. นี่คนนี้ I think I was doing it a lot more often the last time, so it's a tricky challenge for me because I've been doing it for so long. The last time I came here. คือฝึกบังคับนานเหมือนกันนะครับก็เลยยากมากเป็นท้าทายอย่างใหญ่ แต่แยกออกไหมว่าอะไรคือการบังคับ But are you able to distinguish what is forcing and what No, isn't? well, I can feel it when it happens, but to distinguish causing, no. ฐานหมดป่ะ คือพอเห็นได้ตอนที่บังคับแต่ว่าไม่รู้ว่าเหตุมาจากอะไร อ๋อ Only when it's pointed out or when I realize it, which is not often. โอเคส่วนมากก็แค่รู้ตอนที่ถูกชี้อะครับ ตอนที่ถูกชี้รู้ก็ใช้ได้แล้ว So that's good. If you're able to, if it's pointed out to you that you're forcing and then you're able to notice it, that's good. ดูคนอื่นบ้างดีกว่า Let's take a look at some others. ฝั่งนี้แข็งไปหมดเลยอะ This side is all a little bit too stiff. ดูไปว่ามันห้ามไม่ได้ Take a look and see that it isn't something you can control. รู้สึกไหมใจเครียด Can you sense that you're feeling stressed? มีใครรู้สึกได้ว่าใจตอนนี้เครียดกว่าใจตอนที่นั่งสบายๆบ้าง Who here can sense that your mind now is more stressed than it was when we were relaxing before? หลักของการทำกรรมฐานอันหนึ่งนะคือใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้น So one principle of the practice is, however it is that the mind is, know that it is that way. เช่นตอนนี้จิตเครียดขึ้นมารู้ทันว่าเครียด For example, now the mind becomes stressed,
We just know that the mind has become stressed. ใจนะเป็นยังไงก็ได้ The mind could be in any or all sorts of ways. การทำกรรมฐานเนี่ยถ้าหลักหรือหัวใจของมันคือการไม่บังคับใจนะเพราะงั้นใจจะเป็นแบบไหนก็ได้ The essence here of the practice is that we are not looking to control. And so if we're not controlling, then the heart can feel or be any number of ways. เครียดก็ได้ It could be stressed. เบื่อก็ได้ It could be bored. เบิกบานก็ได้ It could be joyful, expansive. เสียใจก็ได้ It could be sad. อิจฉาก็ได้ It could be jealous. เป็นได้ทุกอย่าง It could be anything at all. เพราะอะไรเพราะว่าหัวใจของมันคือการไม่บังคับ And this is because the essence here is that we're not controlling. We're not forcing the mind to be in any particular way. แต่ว่าพอไม่บังคับแล้วเนี่ยเราจะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าใจเราเปลี่ยนไปยังไงนะเราคอยรู้ทันว่าขณะเนี้ยใจเป็นแบบนี้ But we are different than other normal people in the world because as our mind changes normally and naturally like others do, we on the other hand become aware of what the mind is like at any time. ขณะเนี้ยใจตั้งใจขึ้นมา For example, right now there's intention in the heart, practicing purposefully. บางคนก็เริ่มเครียดขึ้นมานิดหน่อย Some people are starting to be a little stressed. ตึงขึ้นมานิดหน่อย Some people are being tight, tense. ถามว่าตึงได้ไหมตึงได้ And if you ask, well, so then I can't be tense? No, you can. แต่ตึงแล้วรู้ว่ามันตึงขึ้นมา But if it becomes tense, then just know that it's tense. นั้นกลับไปที่อันเดิมเพ่งได้ไหมงั้นกลับมาที่คำถามอีกอันหนึ่งคือเพ่งได้ไหม So we come back to an older question. Can we focus in? Are we allowed to? ถ้ารู้ว่าเพ่งก็ใช้ได้ If we focus in, but we know that we are focusing in, then it's okay. แต่คนส่วนใหญ่เพ่งก็ไม่รู้ But most people are focusing and they don't know that they are. หลงหรือเปล่า Are we lost in thought now? บังคับหรือเปล่า Are we controlling? คนที่บังคับอยู่เนี่ยจะพบว่าใจตอนนี้แน่นกว่าปกติ Those of you that are controlling, the heart is tighter and stiffer than is natural. เบื่อหรือยัง Anyone bored? งงไหมเนี่ยมาพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะวนไปวนมา Anyone confused? What is he talking about? ในตอนนี้ใจใครผ่อนคลายบ้างไหนยกมือหน่อยสิ Who has a heart that is relaxed now? Can you raise your hand? ตอนนี้โอเค คนนี้ค่อนข้างผ่อนคลายตลอดเวลายิ้มตลอดเวลา This guy's relaxed all the time. He's smiling, enjoying. แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผ่อนคลายใจสบายใช่ไหมตอนนี้ใจสบาย You see that you're relaxed and your heart feels comfortable. รู้ไหมรู้สึกถึงใจที่สบายได้ไหม Are you able to feel or sense that the heart is comfortable now? ชอบไหม Do you like it? เวลาทำกรรมฐานนะใจเป็นไงรู้เสร็จแล้วเนี่ยชอบหรือไม่ชอบให้รู้ด้วย
So when we're practicing the Dhamma, however the heart is, we sense that it is that way. And then if we like it or we don't like it, let's come to know if we're liking or disliking after that. รู้สึกไหมว่าความสบายเนี่ยความสุขหายไปเป็นช่วง Can you sense that feeling of comfort, that happiness about it is decreasing from time to time, bit by bit? ๆเนี่ยรู้ไปอย่างนั้นว่าเดี๋ยวก็สุขมากเดี๋ยวก็สุขน้อยเดี๋ยวใจก็คลายเดี๋ยวก็หลงไป So know in this way, one moment there is a lot of happiness, and the next moment there's less happiness. One moment there is a lot of comfort, and then less comfort. The happiest moment is when I change posture and fold up my legs, and I think that's a sensational reflex, and I enjoy that sensation of my posture change. That went up to the high point, and after that, slowly it comes down. คือเปลี่ยนท่าเรารู้สึกโล่งสบายครับกลับมานั่งขัดสมาธิ ความสบายเนี่ยเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นอยู่ที่ขณะนั้นนะนับจากนี้เนี่ยของเราเนี่ยนับจากเนี้ยใจสบายนะแล้วชอบให้รู้ So the feeling of comfort in the heart is a phenomena that arose, and then we know that it has, and then if we like it, then we come to know that we like it. ใจไหลมานี่ Mind came to me. ขณะที่ฟังเมื่อกี้เนี่ยใจเคลื่อนมานี่ตลอดแยกออกป่ะ So can you notice that when you're listening, that your mind moves towards the translator? เนี่ยเขาเรียกลืมตัว This means forgetting about yourself. This is called forgetting yourself. ตอนนี้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวไหม Now are you aware? Is your mind with yourself? อยู่กับเนื้อกับตัวเองหรืออยู่กับเนื้อกับตัวด้วยการบังคับไว้ And is the mind aware on its own, or are you forcing it to become aware? Mm-hmm. เหมือนรู้สึกตัวแป๊บเดียวครับใช่เวลาเราฝึกจริงๆแล้วความรู้สึกตัวเราจะเกิดที่ทีละแป๊บเดียวเท่านั้นเอง That's actually true. When we do come to be aware, it'll only last for a very short moment. งั้นเดี๋ยวมันก็จะลืมตัวไปอีก And then what'll happen is we forget about ourselves again. กระบวนการจะเป็นแบบนี้ This is what the process is like. ถ้าผิดไปจากเนี้ยผิด So if we move away from what was just expressed, then we're doing something wrong. คนเสื้อขาว Person in the white shirt ที่เป็นคนจีนของเราเนี่ยความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วหายไปหรือว่าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นนานๆ Do you find that the awareness is lasting just for a moment, or do you find that it's lasting for longer? บังคับใจไหลไปดูหมดเลย Everybody's moving their minds to come and take a look. คือที่พูดเนี้ยจะชี้ให้พวกเราเห็นสภาวะเรื่อยๆพวกเราจะได้จำได้แล้วก็ตื่นขึ้นมาเป็นช่วงๆ So Ajahn Prasan is pointing out some of the phenomena, some of the states of mind that are happening for us. He's doing this so that we can get familiar with them, so that we can wake up to them ourselves. หลงไป Got lost. เชิญคุณอะไรเนี่ย Please. Zina. Zina, the warrior princess. Yeah, I feel I'm doing much better than before, and
I'm not really doing formal practice, but informal practice, I found I can pick up the phenomenon very often. And I found in daily life, I become much more relaxed with a lot of stressful situation. And sometimes I'm detached with the situation, so quite good. I feel awareness is increasing, very short, but more frequent. Thank you. รู้สึกว่าดีกว่าเมื่อก่อนแล้วก็ปฏิบัติในรูปแบบน้อยลงแต่ก็รู้สึกว่าสามารถที่จะรู้ตัวมากขึ้นแล้วก็สติหรือว่าความรู้สึกตัวจะขึ้นมาแป๊บๆบ่อยยังมีความอยากให้มีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นทีๆไหม Do you have that desire that you would like to be able to see phenomena very quickly, very accurately? อยากให้ความรู้สึกตัวอยู่นานๆไหม Would you like that awareness to be around for long and not get lost much? I didn't understand clearly, no. Can you ไม่ค่อยเข้าใจเวลาอยากรู้สึกตัวเนี่ยเห็นไหมว่ามีความอยากที่จะรู้สึกตัว Can you see that when you're looking to be aware that there's wanting that arises, there's wanting to be aware that comes up? Yes, it's very greedy. It's very greedy. Greedy. ใช่ครับมันโลภ งั้นความรู้สึกตัวของเราเนี่ยบางทีมันจะอยู่นานกว่าคนทั่วไป So that sense that you are aware will last longer than most people. Yeah, I'm not using breath as a meditation object. I'm using actually. I know that I'm trying to look into the mind straight away. Just try to find what's working in the mind all the time. So I'm not really using the eyes or the sound but now recently I realized that I try to be aware more objects like the sight, sound, taste. Recently you're trying to be aware of those things? Yeah, be aware of. But before the greedy takeover, I try to watch the mind only. คือพยายามที่จะดูจิตอย่างเดียวแล้วเร็วๆนี้ก็เริ่มฝึกที่จะรู้สึกถึงการเห็นการได้ยินการรับรสนะของเราเนี่ยคอยรู้ทันใจที่อยากดูเรื่อยๆ You have to become aware of the mind that wants to see, that wants to know, that wants to be aware. ใจที่อยากให้ความรู้สึกตัวเนี่ยมันอยู่นานๆ The quality of the mind that wants to be aware, there'll be a sense that we're aware for long. We want to be aware for longer periods. คือใจที่กลัวหลง It's a mind that is afraid to get lost. Yes, it's true. หลงได้ It's okay to get lost. หลงแล้วรู้เอา Get lost and then know so. เมื่อใดก็ตามที่เรากลัวที่จะหลงแล้วบังคับไว้นะเมื่อนั้นเราหลงไปแล้ว When we are afraid to get lost and then we control ourselves so that we don't get too lost, that's being lost. Yes, I understand. ยังมีความคุ้นชินกับการบังคับตัวเองเนืองๆเวลานึกถึงการทำกรรมฐาน See, when you think about that you should be practicing the Dhamma, then there is a control that comes in. งั้นใจเนี่ยจะมีสองลักษณะใจที่เป็นธรรมชาติธรรมดานะมันเริ่มถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ So there are two characteristics. One, the mind that is normal and natural, and that is correct. มีใจหนึ่งทุกครั้งที่นึกถึงจะภาวนาเมื่อไหร่เนี่ยใจมันจะตึงขึ้นมามันจะเครียดมันจะเพ่ง But then there's the other characteristic, the other type of mind. When we think or remember that we should be practicing the Dhamma,
and then that one comes in, controls, focuses. ผมเห็นเรากินข้าวอยู่ตอนกลางวันน่ะกินข้าวแล้วเพ่งตลอดเวลา See คือพูดถึงคนนี้นะครับ ใช่ใช่ See that when you're eating your food, notice that you're eating your food and focusing and controlling the whole time. อันนั้นน่ะเยอะไป That's too much. ตอนกินข้าวใจไม่ได้เป็นแบบนี้ Right? When eating, the mind isn't like this. ต้องใช้ใจแบบนี้กินข้าว You need to use this type of mind to go eat. แล้วกินแล้วนะอร่อยแล้วชอบให้รู้ Eat, and then if the food tastes good and you like it, know that you're liking. กินไปเรื่อยๆนะมันก็หลงคิดไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยรู้ทันว่าหลงคิดไปแล้วค่อยรู้ So we're eating, and then our mind wanders off into this thought and that thought, and then after a little while we come to realize, oh, I was lost in thought. เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวใหม่นะ So let's eat with a new prescription, a new attitude. เดี๋ยววันนี้ผมจะดูว่ากินข้าวดีขึ้นไหม And he'll have a look at you and see, oh, are you doing a better job of eating now? พวกเราเนี่ยชอบถูกหลอก We seem to like to be fooled. คือเราชอบนึกว่าเวลาทำกรรมฐานนะต้องทำอะไรเยอะ We're fooled into thinking that when it comes to practicing Dhamma, being mindful meditation practice, that we have to do a lot. There's a lot of work involved. ๆที่จริงเนี่ยใช้ใจที่เป็นธรรมชาติธรรมดานี่แหละ แล้วดูใจทำงาน Actually, we should be using a mind that is normal and natural, and then start to watch the workings of this mind. ถามว่าเพ่งได้ไหมเพ่งก็คือการทำงานอย่างหนึ่งของใจ And you ask, can I focus in? Well, focusing is a working of the mind. ก็รู้ทันว่าเพ่ง So if we're focusing, we come to see this working. We come to see that we're focusing. เนี่ยตอนนี้เริ่มตรึงความรู้สึกไว้ So you're starting to hold that awareness together, that sense of awareness together. แยกออกป่ะรู้สึกได้ไหม Can you notice that? Yeah, you're trying to hold the awareness. มันตึง And it's tense. เนี่ยแหละแค่นี้แหละเรียกว่าตึงแล้ว Right? So just this is we can call holding or tense already. เนี่ยตอนนี้คลาย Now it's more relaxed. เมื่อใดก็ตามที่เจตนาให้ความคลายนี้อยู่นานเกินไปนะเมื่อนั้นก็ประคองไว้ก็ตึงอีก Whenever we feel relaxed and then we try to keep that relaxed feeling, then what are we doing as we're trying to keep it? We're tense again. Holding again. มีแต่ว่าเป็นยังไงก็รู้แล้วก็ไม่สภาวะที่มันดีอ่ะโล่งสบายรู้เนื้อรู้ตัวเราฟังแล้วว่าเป็นสภาวะที่ถูกนะเราก็ไม่รักษามัน So we just know whatever is there. And then we know the qualities of the correct type of mind, which is light, bright, natural, and that. But when it occurs, we don't try to keep it or hold it. เมื่อใดก็ตามที่รักษามันน่ะขณะนั้นนะสุดโต่งทางด้านบังคับ Whenever we try and control or hold this correct type of mind, now we're moving towards one of the extremes, the extreme of forcing or controlling. คือบังคับให้ใจที่ดีอยู่ให้นาน We're trying to control and trying to maintain this good mind and let it last for long. เดี๋ยวขอไล่ชาวต่างชาติไปเรื่อยๆก่อนวันนี้เขาจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินมาเอาชุดนี้ก่อน So has a lot of compassion for those of us that have flown in to come to this retreat, and he's helping out the foreigners before the Thai people here.
เนี่ยตึงไป See, it's too tight. ไม่คนเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยกดลงไปแยกออกว่ารู้สึกไหมข้างในมีก้อนหนึ่งอยู่ข้างใน Can you feel like there's a ball inside, or there's มีความแน่ something น stuck ๆนิดๆอยู่ข้างใน inside your chest? It's too much holding. On the left side. ฝั่งซ้าย ตึงไปเนี่ยตึงไป Too tight. ไหนยืนขึ้นมายืนหน่อย He's asking him to stand up. หันไปหาเพื่อนๆนะ Turn around and have a look at your friends. แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัว Introduce yourself. เอาไม้หน่อยไม้ Yeah, pick up the mic. สวัสดีครับ นี่มาจากสิงคโปร์นะครับ ใช่ครับผมเป็นคนสิงคโปร์ผมชื่อเย็นนะครับ My name is Yen. I'm come from Singapore. It's my first time learning this, and this is really difficult. ยากมาก Can I just say what it is? That would be great. You can do both languages, please. ผมแค่เข้าใจตอนนี้ว่าเป็นถ้าอยากเป็นรู้สุดตัวบาง right now still feel very difficult ไม่บังคับไม่ you know ไม่เต้น it's like finding the between that is I'm like fluctuating between them so I am trying to relax and I just realized how difficult that is. I'm not sure if I'm alone. Please tell me I'm not alone. ขอบคุณมากครับ ยากที่สุดก็ตรงนี้แหละ Yeah, so this is the hardest thing, finding that middle way. From your past, you need more effort to succeed in anything in life. But in this practice, when you increase your effort, it increases the risk of failure. You just need to relax more and let the time, let the teaching sink in, and then you understand. And then afterward, you don't need any effort, and it would just be, oh, how easy it is because I don't need to exert any effort, and it's already right. At first, it's the opposite. How could it be that I increase my effort and it's still not correct? That's why it's counterintuitive. ใหม่ๆมันยาก It's hard in the beginning เพราะว่าเราไม่คุ้นเคย because we're not used to this type of practice or attitude. และใจเราก็ไม่คุ้นเคยที่จะเป็นใจที่รู้ตื่น So the heart isn't used to being one that is aware and awake. คนที่คุ้นเคยกับการเพ่งเนี่ยมันก็เพ่งเลยบังคับเลย Those that are used to holding focus are just holding focus. That's what we do. That's what the mind does. หลงนี่ไม่ต้องพูดเพราะว่าเราทุกคนคุ้นเคยกับการหลงอยู่แล้ว And he doesn't have to talk about getting lost in thought because that's something we're all experts at already. นี่เราฝึกอะไรเราฝึกนะหลงแล้วรู้ทันหลงแล้วรู้ทันเนี่ยเราจะได้ความรู้สึกตัวเกิดขึ้นสั้นๆทีละขณะเป็นช่วงๆไป But if we keep practicing in such a way that we let the mind get lost in thought and then we come to and realize that it has, we get lost in thought again and then we know that we got lost in thought again and again, the mind will have this awakened or aware state for very short periods of time when we come to realize that we were lost in thought. And we'll have slowly but surely many of these very short moments. It'll come to be able to do this more frequently. พอฝึกเป็นนานๆนะมันจะเป็นความคุ้นชินอีกแบบหนึ่งของใจ And then the mind will get used to a new way, will have formed a new habit. นานๆเข้านะมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันหลงไปสักช่วงหนึ่งมันรู้สึกตัวขึ้นมาเอง When we've built up this habit, then even we get lost in thought for a while,
and we're lost for a while, and then the mind comes to know so on its own. It wakes up out of the thought. มันจะเป็นอัตโนมัติ It'll happen automatically. ใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเจตนานะพอทุกคนมีเจตนาเนี่ยมันทนไม่ได้หรอกมันห้ามไม่ได้ที่จะเพ่ง When we're new, of course, it's impossible to just let it be completely natural. We will certainly feel that we have to do some sort of controlling or forcing. นี่พอเพ่งแล้วเนี่ยมันตึงแล้วมันแน่นมีน้ำหนักใจไม่ปราดเปรียวแล้วหรือมันซึมไปเนี่ยขณะนั้นนะเป็นผลละของการที่เราเพ่งไว้ประคองไว้ But when we're forcing or when we're focusing in, the mind will feel tense, or the mind will become low in energy, move into a daze or something like that. These are results of over-focusing, results of exercising control. ตอนนั้นเนี่ยเราจะมารู้ทันที่ผล In that case, we won't be seeing the result. คือตอนที่ทำเนี่ยไม่เห็นมาเห็นตอนที่มันเกิดผลแล้วหนักแน่นแข็งซึมทื่อจะเห็นตอนนี้ So we won't necessarily be seeing what we're doing until afterwards, when the results come up. We fall into a daze, or we're all tight and stiff, and we'll come to realize at that point that we're tight and stiff or in a daze. We'll know we've been controlling. งั้นถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็หยุดคิดถึงการทำกรรมฐานไปชั่วคราวก่อน If we get to that type of stage, then we should stop thinking about practicing meditation for a while. ปล่อยให้ใจนะคลายตัวให้เป็นอิสระ Let's relax and let our mind come back to what a natural person's mind is like. แล้วก็ค่อยเริ่มรู้สึกตัวใหม่ And then start to become aware again. ไม่ต้องโลภไม่ต้องรีบมาก We don't have to be greedy. We're not in a rush here. ยิ่งรีบนะยิ่งช้า In fact, the more we rush and the more we hurry, the slower our development. ยิ่งรีบนะยิ่งโลภยิ่งทำ And the more we rush, that means the more greedy we are. And the more greedy we are, the more we're going to be doing. ยิ่งทำนะก็ผิดแล้วเพราะว่าไม่ได้รู้อย่างที่มันเป็น And the more that we are doing, the more wrong our practice is, because we aren't just knowing things as they are. เพราะหลักคืออะไรรู้อย่างที่มันเป็น So the principle is just knowing as it is. กายเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นใจเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นไม่มีคำว่าทำ However the body is, just know that it is that way. However the mind is, just know that it is that way. There's no word doing there. ยาก It's hard. It's hard. มันก็ยากทุกคนแหละเพราะมันของที่เราไม่คุ้นชิน Of course it's hard, because it's something we're not used to. หลวงพ่อเคยเปรียบเทียบว่าใหม่ๆขี่จักรยานน่ะมันก็ล้มซ้ายบ้างล้มขวาบ้างนานๆจนถึงวันหนึ่งนะมันขี่ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขี่ได้เมื่อไหร่มันก็ขี่ได้เลย Master Promote, we call him Lung Pa. Lung Pa has a comparison with this practice with riding a bicycle. When we first start to learn how to ride a bicycle, we fall over to the left and we fall over to the right. And then one day, we're just riding straight and riding well, and we don't really know how we got there. We don't really know all the intricate details, but here we go. We can ride now. เวลาทำกรรมฐานก็เป็นแบบนี้ So practicing Dhamma practice is very much the same. เดี๋ยวก็ล้มทางนี้เดี๋ยวก็ล้มทางนี้ก็คือเดี๋ยวก็สุดโต่งทางด้านบังคับเดี๋ยวก็สุดโต่งทางด้านหลงไป Right? So in Dhamma practice, we fall or get lost this way into getting lost in our thoughts and our defilements, and then we fall over this way into the side of forcing, controlling, focusing too much. And eventually we find that middle ground. วันหนึ่งก็ขี่จักรยานเป็น One day we learn how to ride that bike. งั้นเริ่มต้นนะ
เริ่มต้นอะไรรู้ป่ะเริ่มต้นก็ผิด So when we start off, of course, we're not going to do it correctly. We'll be doing it wrongly. ก็เหมือนขี่จักรยานแหละเริ่มขี่ก็ล้มทางซ้ายบ้างล้มทางขวาบ้าง Just like learning to ride a bike, we're going to fall over to the left sometimes, fall over to the right sometimes. We won't be doing it correctly at first. วันหนึ่งมันก็กลางขึ้นมาก็ขี่ไปได้ And one day we'll find that middle, find that balance, and we'll be able to ride. มีใครขี่จักรยานไม่เป็นบ้าง Is there anybody here who doesn't know how to ride a bicycle? ขี่เป็นทุกคนน่ะ Everybody can, right? ตอนเริ่มใหม่ๆมีใครไม่ล้มบ้างก็ล้มทุกคนน่ะ Was there anybody who didn't fall in the beginning? Of course you fell in the beginning. ถ้าล้มสัก 2-3 ทีหรือล้มสัก 2-3 วันแล้วเลิกวันนี้ขี่จักรยานไม่เป็น If you fell over your first few times or your first few days, all you did was fall over and then you just quit, decided I'm not going to ride. Well, then you still don't know how to ride. Sitting here today. เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มวันนี้แล้วมันจะไม่ถูกบ้างนานๆถูกทีหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไร So sitting here today, we'll practice for long periods and be doing it wrong, and then there'll be a few moments where we're doing it right. That's no problem at all. นั้นถ้านึกถึงการทำกรรมฐานแล้วรู้สึกยากมากเลยตั้งหลายปีแล้วยังเพ่งไม่เลิกอะไรเงี้ยท้อมากเลยนะนึกถึงเรื่องขี่จักรยานเข้าไว้ So if we find that we've been practicing Dhamma for a long time and all we end up doing is focusing and controlling and holding, we can't seem to do it right, just try to remember about riding a bicycle. ไม่เลิกนะวันหนึ่งก็ได้ We don't quit, and one day we'll get it. เนี่ยตึงไป That's too tight. รู้สึกไม่แน่น Can you feel that it's too tight? นี่ก็ตึงไป Too tight? Mm-hmm. ที่จริงตึงไปหมดแหละเวลาผมดูอะ Actually, everybody gets tight when he starts looking around at everyone. ร้องเพลงอีกไหม Shall we sing a song to end it? The finale? Shall we sing a song? ไหนคนใหม่ที่มาวันนี้มีใครรู้สึกว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าเรามาฟังอะไรมาทำอะไร Of the new people today, is there anyone still sitting here and doesn't really know what the heck's going on? Still feeling like, I don't know what I'm listening to. I don't know what I should be doing. Anybody have that feeling? A little bit? A little bit. เขาดีขึ้นแล้วล่ะเขาเริ่มดีขึ้นแล้ว Yeah, so you're getting better now. คือสมาธิเขาใช้คำว่า meditation จริงๆอันนั้นคือนั่งสมาธิคือเกี่ยวกับการความรู้สึกตัวหรือเปล่าครับคือการนั่งสมาธินะไม่ว่าจะนั่งสมาธิแบบไหนหัวใจของมันอันนึงที่ต้องมีเนี่ยคือยังไงก็ต้องมีสติ So it doesn't matter what type of meditation we do. What is important is that we must have mindfulness when we do. คือถ้าเป็นสมาธิถ้าไม่ใช่เป็นสมาธิในพระพุทธศาสนานะเขาก็ทำสมาธิโดยไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัวได้ If we're talking about meditation that is outside of the scope of Buddhism, then there are plenty of meditations where we don't have to have mindfulness, that we don't have to have correct concentration. คือสมาธิมีหลายแบบ
there are lots of types of samadhi. I'll use the word samadhi. ในศาสนาอื่นเนี่ยก็มีคนทำสมาธิมีทุกศาสนาแหละเราทำสมาธิทุกศาสนา Pretty much every religion has its own types of samadhi. คือวัตถุประสงค์ของสมาธิแบบนั้นเนี่ยทำแล้วใจจะร่มเย็นมีความสุข In most cases, the point of the practice is to make the mind feel comfortable, happy, peaceful. ทำแล้วใจนะเหนื่อยเวลาเหนื่อยเนี่ยทำสมาธิแบบนั้นใจจะได้พักผ่อน And if we feel tired and then we do some meditation, the mind gets a nice rest. แต่ว่า But หัวใจของพุทธศาสนาเนี่ยเราไม่ได้ใช้สมาธิแบบนั้น this isn't the essence of the Buddhist type of samadhi. เพราะว่าสมาธิเพื่อการพักผ่อนหรือสมาธิที่แนบแน่นกับอารมณ์เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าหัวใจของพุทธศาสนาคือความพ้นทุกข์ See, the type of meditation where we're just after some time of rest or peace, this isn't, we have to understand the goal in Buddhism, and the goal in Buddhism is to liberate the mind from suffering. ทีนี้พอเราสมาธิที่ฝึกแบบไม่มีสตินะแล้วใจคือไม่มีความรู้สึกตัวเนี่ยแล้วใจมันแนบแน่นกับอารมณ์เป็นสมาธิที่ลึกมากเนี่ยผลของสมาธิที่ให้ความสุขเนี่ยมันจะเกิดขึ้นชั่วคราวสักช่วงหนึ่งเนี่ยสมาธิที่แนบแน่นนะมันก็จะหายไป See, the type of meditation or samadhi practiced where we're holding the attention in one area and we get a certain period of peace or rest in that. See, that piece of rest or happiness, that is temporary. It'll last for a little while and then it'll dissipate. So we are trying to achieve that and try to make it last longer. Is that right? เราก็เลยฝึกสมาธิแบบใหม่ Yeah, no, we're trying to do a different type of samadhi than that. เป็นสมาธิเฉพาะในพระพุทธศาสนา It's a very specific type of samadhi that's only available in Buddhism. เป็นสมาธิที่มีความรู้สึกตัว It's a type of samadhi where there is awareness of oneself. นี้เป็นความต่างระหว่างสมาธิในพระพุทธศาสนากับสมาธิในศาสนาอื่น So this is a difference between the samadhi in Buddhism versus the samadhi in other religions where we're holding our attention somewhere. นั้นเวลาเราได้ยินคำว่าสมาธินะสมาธิมันเป็นของกลางและเป็นของกว้างมาก So when we're talking about samadhi, samadhi is something, it's public information. It's something a very vast topic. นี่ในคอร์สนี่เป็นคอร์สที่เจตนาสอนนะถ้าเรื่องสมาธิเราก็สอนสมาธิที่ประกอบด้วยความรู้สึกตัว So in this venue, in this course, we're only going to be teaching the type of samadhi where there is self-awareness. ตอนนี้มีความรู้สึกตัวมากกว่าตอนแรก So now there is more awareness than there was before. รู้สึกได้ไหม Can you feel that? อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าตื่นขึ้นมา Right? So this is called waking up. ไม่เหมือนตอนแรกที่นั่ง It's not the same as when you sat at first. ตอนแรกบังคับตัวเองไว้ At first you were exercising self-control. อ้าวอย่างนี้เราค่อยรู้สึกว่าคุ้มค่าตั๋วเครื่องบินหน่อย Good. So now now it was worth it. Worth the price of admission. Worth the price of your flight. ไม่ผมมาสอนนะผมก็กลัวว่าพวกเราจะไม่คุ้มค่าตั๋ว He's afraid while teaching people, international groups, that it's not going to be worth the price of their flight and to come here. But รู้สึก it's ไว้ worth it ใจตอน now. นี้มันสบาย And you feel that the heart is more relaxed now. มีความอิ่มบางอย่าง It มีความสุข feels happy within itself. ความสุขไม่หวือหวา It's ไม่รุนแรง okay. It's not too strong or excited of a happiness. It's just comfortable. แต่มันมีความรู้สึกตัวอยู่ But there is awareness there. อย่างเงี้ยเป็นสมาธิที่มีเฉพาะในพระพุทธศาสนา So this type of samadhi is the one that is
uniquely in Buddhism. Only in Buddhism, this type of samadhi. แต่เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งเราก็จะลืมไปอีก But in a moment or in a period, you'll forget it again, this type of awareness. เพราะอะไรเพราะว่า Why is that? เราผิดมานาน Because we've been practicing wrongly for a long time. ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ Not even just this lifetime. นานๆนะพระพุทธศาสนาจะอุบัติในโลกสักครั้งหนึ่ง It's a very rare occasion indeed that Buddhism arises in the world. When looking in the big picture over the series of lifetimes, eons. เพราะนั้นนานๆก็จะมีสมาธิเพื่อความรู้ตื่นเนี่ยเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง So it's a very rare occasion indeed when samadhi, correct samadhi, unique to Buddhism, arises in an individual. นี่ถ้าเราเชื่อเรื่องการเวียนตายเวียนเกิดเนี่ยช่วงที่ไม่เจอพุทธศาสนานะเราก็ไปทำสมาธิที่ผิด If we can fathom the truth of rebirth and how we've passed through many lifetimes, we'll know that any meditation that we tried in a time where there wasn't Buddhism available, that it wasn't the correct type or the correct quality of meditation. เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งนะคำสอนนี้ก็หายไปอีก And after a little while, these teachings in Buddhism will disappear again. เมื่อใดก็ตามที่พระศาสนาพุทธศาสนาอันตรธานจากโลกนี้โลกมนุษย์นี้ไปคำสอนแบบนี้ก็จะหายไปหมด So when Buddhism is extinct on this planet, then Buddhism will disappear, will fade away. ถ้าเรายังเกิดอยู่แล้วเราลืมจิตแบบนี้ไปเราไปเรียนสมาธิเราก็จะไปเรียนสมาธิแบบอื่นๆอีก And when this type of samadhi is gone, disappears, and we're born again, and we start trying to practice samadhi, we'll be practicing it wrongly again. They won't have the teachers. เพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่เรารู้สึกว่าตอนนี้เริ่มเข้าใจแล้วอีกแป๊บเดียวก็ใจเขาก็กลับไปผิดเหมือนเดิม So we'll have a feeling now, hopefully, that we are understanding the practice or have this correct type of samadhi happen, this awareness happen in our heart, and then we're certain to forget it again and forget how it's done again. ใช่เดี๋ยวก็พอลืมไปนะเราก็จะบังคับอีก And then once we forget how it's done, we'll start to control again. แต่ว่าครั้งแรกวันแรกได้แค่นี้นะผมก็โอเคแล้ว He says that, but just being able to achieve this and what you have just in this first attempt, at your first time, is pretty darn okay. เพราะฉะนั้นคนที่ฝึกมาหลายๆปีถ้ายังผิดอีกก็ไม่ต้องเสียใจ Now, those who've been practicing for years and are still practicing wrongly, you don't have to be too upset or hard on yourself. จะบอกให้ว่าความสุดโต่งสองด้านนะมีทุกระดับชั้น These two extremes, the extreme in either direction, they are always occurring at every level of understanding. สมมุติคนคนหนึ่งได้ภาวนาจนเป็นพระโสดาบันแล้วนะก็ยังมีความสุดโต่งสองด้านอยู่เนือง So even someone that has reached the first stage of enlightenment, called stream entry, even someone so wise as that, still has the mind moving frequently back and forth between these same two extremes. ๆเพียงแต่ว่าความสุดโต่งเนี่ยจะปราณีตกว่าความสุดโต่งของปุถุชนบ้าง Although these extremes might at times become more subtle.
than they are for regular people. แต่มันก็เป็นความสุดโต่งอยู่ดี But they still are the extremes. เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวผิด So we don't have to be worried that we're doing it wrong. ครูบาอาจารย์สอนว่าผิดทุกระดับแหละจนถึงขั้นที่3ถึงขั้นที่4ก็ยังผิดอยู่ The great masters, the fully enlightened ones, teach that in fact we're always having or incurring wrong practice all the way up to the end until we're fully enlightened. Even in the second and third levels, stages of enlightenment. There are 4. แต่บนความผิดนี่นะอย่างพวกเราเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆอยู่บนกระบวนการนี้นะสมมุติยังไม่ได้ธรรมะเลยฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวก็ผิดเนี่ยนะแต่ว่าคุณภาพของใจเราจะไม่เหมือนเดิม So those of us who keep practicing, the mind will be practicing correctly at times, incorrectly at times, then correctly again, then incorrectly again. But after practicing for long periods of time, we'll sense that the mind has actually changed in quality over this period. เนี่ยตอนนี้ตึงไป You're too tight now. ตึงกว่าเมื่อกี้แยกออกไหม Can you sense that it's tighter than it was a moment ago? อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าบังคับ This is called controlling now. อย่างเงี้ยคลายออก Now it's relaxing. ตึงอีกไหม Got tight ข้างใน again? ตึงๆไหม Can you feel that inside it's tight now? รู้สึกได้ก็ใช้ได้ละ If you're able to sense that, to feel that, then that's good. That means that you're practicing correctly. You're trying to think Where what my feeling is. พยายามที่จะรู้สึกว่ากำลังรู้สึกอะไร ไม่เป็นไรฝึกไปอย่างนี้แหละ Yeah, so practice in this way for now. That's no problem. ในเซสชันนี้มีใครอยากจะถามคำถามอะไรเป็นพิเศษไหมครับ Is there anyone in this section that would like to ask a question before we wrap up today? Well, if I'm listening to you, I mean, I was closing my eyes because it's easier to listen, and I'm trying to hear the Thai and the English, so I close my eyes to do that, and I often close my eyes because I feel like I can be with myself, but maybe that's control. But if I'm listening to you, am I not, in a way, I feel like I'm losing myself. When I'm listening to you, I'm focusing very hard. And so when he said, I long tang, over here, Yeah. I don't know the balance between when you're with other people. Okay, go? คือหาจุดที่ถูกยากตรงที่ว่าต้องหลับตาตั้งใจฟังแล้วก็ตอนที่กำลังตั้งใจฟังก็คือเพ่งอยู่ดีแล้วก็ที่จะมีคนอื่นแล้วที่จะสื่อสารกับคนอื่นมันจะหาจุดที่ถูกยังไงมันมีหลักอันหนึ่งก็คือเราจะไม่เจตนาทำจุดที่ถูก So one principle is we actually don't try or intend to practice correctly. เพราะจุดที่ถูกนะเจตนาทำไม่ได้ Because the actual correct practice is something that is void of intention. Yes. ทีนี้ในชีวิตจริงเนี่ยเวลาเราต้องฟังแน่นอนมันหลงไปฟัง So in our life when we have to listen, then of course we're going to be lost in listening. หรือว่าเวลาต้องคิดต้องทำงานขณะนั้นหลง Or if we have to think, we're working and we have to use our thought, then we're certainly going to be lost in thought. คือขณะนั้นไม่ได้ภาวนา In those moments, we are not practicing our คือ Dhamma. อันเนี้ย
เราอยู่ในคอร์สภาวนาเราพยายามชี้สภาวะให้เห็นว่าอันนี้หลงอันนี้รู้สึกอันนี้บังคับ So now we're in a course here, so we're trying to get to know the phenomena of, oh, now I'm busy listening. Now the mind is lost in thought. Now the mind is controlling. ถ้าในชีวิตจริงเราทำงานแล้วเราก็เห็นว่าใจหลงไปคิดเรื่อยๆเราก็ทำงานไม่ได้ If we're in our regular life and we're trying to notice the mind getting lost in thought all the time, we'll never be able to work. หรือว่าอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือไม่มีวันจบ Right? Or if we're reading a book and we're trying to notice the mind moving out to the book all the time, we'll never get to finish this book. We'll never get to the end of it. เพราะฉะนั้นหลักของมันนะไอตัวพอดีเนี่ยคืออยู่ที่รู้สึกไปสบายๆเนี่ยแหละจัดว่าพอดีตามภูมิธรรมของแต่ละคน So practicing correctly, striking that balance is different for everyone depending on their level of understanding, their level of development. แต่ว่าที่รู้สึกตัวไปตามธรรมชาติตามธรรมดานี่แหละพอดีแล้ว But just becoming aware in a very natural and relaxed way, that already is striking the right balance. เช่นอากาศในห้องนี้มันหนาวอ่ะมันเย็นค่อนข้างเย็น So this room is quite cold. คือความเย็นเนี่ยถ้าเรารู้สึกถึงความเย็นนะแค่รู้สึกถึงอุณหภูมิในห้องที่เย็นเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยรู้สึกพอดีรู้สึกถูกต้อง So when it's cold in the room, and so our mind may then just notice the temperature in the room is cold. ในขณะนั้นที่รู้สึก ใช่มันเนี่ยมันเป็นความรู้สึก Then we just can feel or sense the cold. หรือเรานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่มีคนนั่งอยู่ตั้งหลายคน So many of us are sitting. ใช่เรานั่งอยู่เนี่ยเราพอรู้สึกได้ว่าข้างๆมีเก้าอี้ข้างๆมีคนมีเพื่อนนั่งอยู่อันนี้คือรู้สึก Right? So we're just sitting here and we can sense that beside us there are chairs, there are friends, there are people sitting near us. Just that we are lucid. We are being aware. แต่ถ้าเราอยากรู้ชัดๆเนี่ยเราไม่ได้แค่นั่งแล้วเรารู้สึกว่าตรงนู้นมีนี่ตรงนี้มีนั่นเราก็อยากเห็นไอ้นี่ชัดเราก็มองลงไป นี่ไม่ใช่รู้สึก But it's not truly awareness if we're really putting in effort there and trying to see what is this beside me and then focusing our attention down towards it. That's no longer true awareness. มีใครมีคำถามอีกไหมครับขออนุญาตถามเป็นภาษาไทยครับถามได้เลยครับเป็นภาษาไทยดีครับ เดี๋ยวปิดมาดีผมฟังหลวงพ่อมานานแล้วนะครับมันมีเทคนิคหลังๆที่มาใช้อ่ะครับคือหลวงพ่อให้ยิ้มก่อนที่จะรู้สึกตัวครับแล้วผมก็พยายามผมจะไปออกกำลังกายตีกอล์ฟบ่อยๆอย่างเงี้ยครับในระหว่างทางนี่ผมก็จะยิ้มตั้งใจยิ้มแล้วผมก็จะพยายามรู้สึกตัวหลังจากยิ้มนะครับยิ้มเพื่อจะรู้สึกตัวผมกำลังสงสัยว่ามันเป็นสมถะคือมันช่วยในการที่ผมตีกอล์ฟดีขึ้นด้วยในขณะหนึ่งในครั้งที่สองก็คือผมก็รู้สึกตัวด้วยแต่ผมแค่ว่าจะสงสัยว่ามันจะเป็นสมถะผสมวิปัสสนาหรือมันจะทำให้ผมส่งจิตออกไปนอกหรือเปล่านี่ครับแต่ว่ารู้สึกว่าจิตดีขึ้นหลังจากว่าทำอย่างเงี้ยเป็นเวลานานหลายอาทิตย์ให้แปลไหมครับแปลก็ดีครับ So he just mentioned that he listened to Luang Pa and he heard that he should smile a lot to make himself feel more comfortable and relaxed. He's just wondering if he smiles all the time now. He's wondering if it's becoming the wrong type of samadhi or if it's becoming too intentional. He's controlling too much. Like some advice about that. การที่ยิ้มแล้วใจคลายเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการของสมาธิทั้งสิ้นยังไม่ขึ้นวิปัสสนา
So when he's noticing the smiling, when he's noticing that his mind is maybe going out and trying to smile all the time, and that practice is a practice is like a meditation practice that isn't reaching the stages of vipassana yet. อย่างยิ้มและใจคลายเนี่ยคืออะไรเราพยายามแก้อาการของใจให้ใจที่มันเคร่งเครียดอยู่นะมันเป็นใจที่ผ่อนคลายนี่คือการแก้อาการ So when we smile, in his case he smiles and then he feels nice and relaxed from smiling, right? So when we smile and then it feels relaxed, what we're doing is we're sort of trying to make our mind feel more comfortable. So this is just an exercise in changing or controlling what feeling we have. หัวใจของสมถะนะก็คือการแก้อาการ Right, so this is the essence of what's called samatha meditation, which is trying to make a mind that isn't feeling as good feel better. งั้นพอพูดถึงตรงนี้ก็อธิบายเรื่องสมถะนิดหน่อย So he's going to explain about this samatha for a moment. คือการทำกรรมฐานเนี่ยกรรมฐานเนี่ยเราแบ่งเป็นสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน We can separate Dhamma practice into two things, samatha and vipassana. สมถกรรมฐานนะเป็นไปนะเพื่อให้ใจเนี่ยมีความสุขมีความสงบมีความร่มเย็นแล้วได้พักผ่อน Samatha has the purpose of taking a mind, helping a mind to feel more peaceful, more comfortable, more happy. It's a place of rest for the mind. ทำจิตไม่ดีให้ดี It makes a mind that isn't good, makes it good. งั้นหัวใจวิธีการของการทำสมถะคืออะไรมันจะต้องประกอบด้วยการทำอะไรบางอย่าง So when we practice samatha, the method is we have to do something. We have to engage in a practice. ทำบางอย่างเพื่อให้ใจนะเปลี่ยนไป And we do this so that the mind or the heart will change from one state to another state. เช่นเวลาฟุ้งซ่านเงี้ยเราก็บริกรรมเรื่อยๆบริกรรมไปเรื่อยบริกรรมไปด้วยใจที่สบายใจค่อยสงบนั้นจิตจากจิตที่ฟุ้งซ่านก็จะเปลี่ยนเป็นจิตที่ค่อยสงบลงมา For example, if we have a very busy mind one day and then we practice to repeat a mantra and we repeat the mantra and keep repeating it and then we're able to make the mind then feel more relaxed and more peaceful. We've changed the mind from one that was busy to one that isn't. หรือเวลาเราใจไม่สบายเลยมีความทุกข์มากเลยเหงามากเลยหรือเบื่อมากเลยเราก็แค่ออกมายืนข้างนอกแล้วมองท้องฟ้าปล่อยให้ใจเนี่ยมันคลายใจนะค่อยคลายจากความเศร้าความเหงาแล้วก็ใจนะเปลี่ยนจากสภาวะที่เบื่อซึมเศร้าหรือทุกข์เนี่ยคลายตัวออกมาเปลี่ยนสภาวะของใจนี่คือการทำสมถกรรมฐาน So even if we're feeling sad, if we're feeling bored, if we're feeling lonely, right? And then we go outside and we take a look at the sky and it's beautiful and it makes us relax and feel better and feel happy. That is an exercise in samatha. We had a mind that was not feeling good, that was suffering, and then we perform some sort of practice and then we're able to change the mind into a happier state. เพราะนั้นสมถกรรมฐานนะที่จริงทำง่าย So samatha actually is quite an easy practice. เพราะว่าวิธีการแก้อาการของใจเนี่ยมันทำได้สารพัด Because there are so many different ways to try and change how the mind feels or play around with the different mental symptoms, change it from one to another. เราแค่จำไว้ว่าหัวใจของมันนะคือการแก้อาการของใจ So the essence of samatha is to solve or fix some negative state, change it to a positive one. ให้มันเป็นใจที่ดีใจที่สงบใจที่ไม่มีราคะ So we change a mind that is not peaceful, that isn't happy, or a mind that is
craving or lustful. หรือเวลาจิตมีโทสะเงี้ยท่านบอกว่าให้เจริญเมตตาพอจิตมีเมตตาแล้วใจที่มีโทสะค่อยคลายไปอันนี้คือสมถะ Or a mind that is feeling angry or has hatred, we can practice a loving kindness or metta practice, and we keep practicing and developing this loving kindness until the mind feels comfortable and peaceful. We've managed to fix this anger for a period of time and change it into a nice feeling. งั้นการยิ้มแล้วใจคลายเนี่ยก็คือการแก้อาการอย่างหนึ่ง So smiling and making the heart feel comfortable is just a practice of is just a practice of it's just practice of fixing and fudging the mind. มันก็เป็นอุบายอย่างหนึ่ง Fixing the mental state, and it's just sort of a shortcut. It's a little tactic we can use. แต่ว่าพอได้ใจที่คลายแล้วเนี่ยใจเนี่ยมันจะพร้อมที่จะรู้สึกตัวเราก็ใช้ใจที่ถูกต้องเนี่ยเพื่อขึ้นวิปัสสนา And then we take that heart that feels happier or more comfortable from the smiling, and then we apply that to our samadhi practice. We have this more comfortable mind that we're using to then move towards vipassana. ขอคำแนะนำตอนช่วงนี้ครับที่พร้อมแล้วขึ้นไปเนี่ยครับผมอยากมีวิธีที่ทำให้มันคือเมื่อกี้ครับตรงจุดเมื่อกี้ตรงใจผมที่ผมพยายามทำอยู่พอผมพร้อมแล้วผมรู้สึกว่ามีความสุขแล้วผมรู้สึกตัวได้ง่ายขึ้นรู้สึกกายได้ง่ายขึ้นเลยอยากจะขอคำแนะนำว่าจะใช้วิธีไหนเพื่อจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับ เจ๊ต้องแปลก่อนไหมจะคืออยากมีวิธีที่จะขึ้นวิปัสสนาประมาณนี้คือคำถามคือพอได้ใจที่ถูกต้องแล้วจะขึ้นวิปัสสนายังไงใช่ไหมครับใช่ป่ะที่จะขึ้นวิปัสสนาต้องใช้ใจยังไงไม่พอมีใจที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะขึ้นไปสู่วิปัสสนาเนี่ยทำยังไง So once we have the mind that is in the correct correct quality or the correct state of mind, how is it that we can move up in towards vipassana practice? คือเราก็ต้องเข้าใจก่อนวิปัสสนาคืออะไร We have to understand what vipassana is. วิปัสสนาเนี่ยวัตถุประสงค์ของมันเนี่ยเป็นไปนะเพื่อให้ใจเนี่ยมีความฉลาดในรูปนามคือเห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในมุมใดมุมหนึ่งของไตรลักษณ์ So the purpose of vipassana is to gain an understanding of body and mind, or rupa and nama. And this gaining an understanding means to see in it from at least one angle the truth of either the true characteristic of impermanence, of suffering, or of non-self. นี่ถ้าเราได้ใจที่รู้ตื่นเบิกบานแล้วมีความรู้สึกตัวไม่เครียดขณะนั้นนะถ้าจิตเนี่ยระลึกลงที่กายเนี่ยเราจะรู้สึกได้ขึ้นมาว่ากายนี้ไม่ใช่เรากายนี้มันเหมือนวัตถุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง So if we have the correct quality of mind where the mind is aware and awake and comfortable, and then we have a look at this body, we sense the body sitting here, the body will appear like a robot. It'll appear as just some sort of robot or meat sitting here. คือพอเรารู้สึกว่าร่างกายเป็นหุ่นยนต์เนี่ยมันจะรู้สึกแล้วว่าร่างกายไม่ใช่เรา When we sense that this body is like a robot sitting here, we'll sense that the body isn't us. หรือว่าเวลาใจสบายนะถ้ารู้สึกลงไปถึงความรู้สึกที่สบายเนี่ยเราจะพบว่าความรู้สึกที่สบายนะเกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ดับไป And if we notice the feelings, like for example when we're feeling comfortable, like we're feeling comfortable in the heart now, that is something that comes, stays for a moment and then disappears. เมื่อใดก็ตามที่สตินะระลึกลงไปที่ความรู้สึกเนี่ยแล้วเห็นความรู้สึกนี้แหละ
เปลี่ยนแปลงขณะนั้นน่ะก็ขึ้นวิปัสสนา When we have mindfulness and it sees the characteristics, for example, the characteristic that things are coming up and changing, disappearing in the heart, then we are practicing vipassana. นั้นใจที่สบายนะพอเกิดขึ้นถ้าสติระลึกลงไปเนี่ยสักช่วงหนึ่งนะเห็นความรู้สึกสบายเนี่ยมันดับไปขณะนั้นนะก็เห็นอนิจจัง So if we have this feeling of comfort in the heart for a while and then mindfulness sees this feeling of comfort in the heart, after a little while this feeling of comfort may disappear. We see this disappear. Then we're seeing from the angle of impermanence, that these states don't last. นี่พอความสบายมันดับไปแล้วเกิดอยากให้มันสบายอีกทำยังไงความรู้สึกสบายนี่มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงก็ทำไม่ได้เกิดใจนะมีมุมมองว่ามันทำไม่ได้หรอกเพราะมันบังคับบัญชาไม่ได้จริงขณะนั้นก็เจริญปัญญาในมุมของอนัตตา So if we see once this comfort disappears from the heart and then we think to ourselves, okay, how can I get that heart feeling comfortable again? And then there's some wisdom comes in and sees that it doesn't, whatever I try isn't going to work. I can't control this. I can't make the heart feel the way that I want it to. Now we're starting to practice vipassana in seeing the angle of it's not a self. It's not something that's under our control. พอได้คำตอบไหมครับ You got your answer? ขอบคุณครับ Yeah.